Bokolia 51 beat keparlo Western Range Dokmoka atum chepatirpi ponsi thangnat alo avepin pen sangti kepon kanghu a-truck aphan ingnam raikom asaikhi atum kenepdun. Kedamtang Paipai niphai 27 arni kangsam porphai 4 malom Bokolia 51 beat angkang Dokmoka Western Range pen Sen Maholdar Welfare Society atum chelangsi Bokolia Patradisa along pen thangnat alo kavepin pen sangti kepon a-truck thekdun longsi ingnam raikom asaikhi atum nepdun cheklo. Kenepdun chek a-truck number lake AS01 DD 0747 LP a-truck pen nepdunsi Western Range Dokmoka along an pondetlo. Keneplong chek a-truck aphan forest aron ateng pen ingsai ponpo pusi Bokolia 51 beat along achokomar ahin pen pherangke athengno nangpachinidun. Pini nelitum Western Range Dokmoka under Bokolia 51 beat along sangti amohol along pen ihum sangti kelut tang, kelut agari mate a-truck vanglo. Laso truck abang alang along valid documents mate TP avedetlo. Labangso TP kave ajoinesi alangphan ba laso gari aphan itum neplo. Laso gari mate truck nelitum dak nelitum a-range office along chevandetlo. Lasi labangso gari aphan ke nelitum forest aron ateng pen nelitum kangsai aphan mate aron ateng pen nelitum laso gari aphan seize det. Dokmoka pen Semsing Ingti lapen Phuloni pen Dirchuna Rongpi, Karbi Anglong Live.